Dziękuję Ci, Boże, że jesteś moim ojcem, że dałeś mi mamę, tatę, brata, siostrę. Dziękuję Ci, Boże, że jesteś ojcem każdego człowieka na obliczu tej ziemi. Nie każdy ma ciepły, przytulny dom, nie każdy ma mamę i tatę, ale każdy ma Ciebie, dobry Boże, i Ty możesz pomóc w każdej trwodze. Dziękuję za społeczność, którą w zborze tworzymy. Dzięki temu do jeszcze większej należymy rodziny. Tam wujków, cioć, braci i sióstr znajdziesz wiele, bo Bóg chce przez nich dać Ci błogosławieństw wiele. Bóg chce, aby każdy z miłością do siebie odnosił się, by umiał wybaczyć innym to, co złe, by złość i gniew nie żyła w sercach ich, lecz miłość Jezusa gościła w nich. W uśmiechu, dobrym słowie, w pomocy i rozmowie rodziną jesteśmy. Więzami krwi Jezusa złączeni, więc żyjmy tak, jak Jezus żył, miłością połączeni. Gdy spotkasz kogoś, kto sam idzie przez życie, ciężko i trudno mijają mu dni, to powiedz mu, że nie jest sam, że Ojca ma, On widzi go i pomóc chce, bo łatwiej i radośniej z Bogiem żyć, On pomoc śle i o wszystkich troszczy się. Jednego mamy Boga na świecie, On Ojcem wszystkich narodów jest. I pragnie, by każdy poznał Go i chciał zamieszkać w Jego domu, gdzie mieszkań wiele jest. Więc cieszmy się z każdego dnia i tym, co Ojciec daje nam. Szanujmy brata, siostrę, rodziców swych, a także tych nieznanych ludzi nam. Niech miłość Boża jaśnieje w nas i dzielmy się nią w każdy czas. Z pachnących róży czerwonych, mamo, chcę wiersz Ci spleść. Chcę Ci zaśpiewać słów różami serdeczną pieśń. Za Twoje pracowite dłonie, za rady łez, za serce, które dla mnie zawsze otwarte jest. Chcę, aby radość różana pachniała już, by oczy Twe wciąż jaśniały uśmiechem róż. Jest takie słowo, słowo jedno, przy którym inne słowa bledną. Słowo jak słońce jaśniejące, co wszystkie inne słowa gasi. Słowo z muzyki i ust ptasich. Słowo, co nigdy nie zawodzi, wierne i czułe do ostatka, najbliższe sercu, najpiękniejsze, jedno, jedyne słowo matka. Dziękuję Wam za drobiazgi, zwyczajne sprawy, których się na co dzień nie docenia. Błahostki, patrząc na nie z perspektywy codzienności, za rzeczy, które urastają w ogromnych rozmiarach, biorąc pod uwagę wszystkie lata dzieciństwa. Wiem, jak ciężko pracujesz, tato. Bardzo Cię wszyscy kochamy za to, a także za Twe szlachetne serce, w którym rodzina ma pierwsze miejsce. W ten dzień świąteczny przyjmij ode mnie podziękę za wiarę, mądrość i ojcowską rękę. Wysłuchaj życzeń, co z serca płyną, niech mroźne chóry Ciebie ominą. Kochana mamo, zacznę zwyczajnie, że z Tobą w domu jest fajnie. I w deszczu, i w złotem, w smutku, w radości, wspierasz i uczysz życia w miłości. Dzisiaj za wszystko chcę Ci dziękować i skromny bukiecik kwiatów darować. Kochany tatusiu, ja dziś życzenia chcę Ci złożyć. Mały bukiecik podarować. Miłość w moim sercu do Ciebie zachować. Życzę Ci dużo radości, byś żył dziś i zawsze w dobrej miłości. Właśnie w tej chwili cieszę się z tego, że życzyć Ci mogę tego wszystkiego. Z
okazji Twojego święta za wczoraj i dziś każdym czułym serca uderzeniem i każdym z niego płynącym życzeniem zdrowia, sił i codziennej radości wraz ze słowami największej wdzięczności za wszystkie dla nas trudy i starania składamy dzisiaj podziękowania. Kochany tato, zapnę wyczajnie, z tobą w domu zawsze jest fajnie. I w des i słote w mutku w jadości, spias i uczyć życia w miłości. Dzisiaj za wszystko chcę ci dziękować, z kiełdy bukiecik kwiatów dajować. Dziękuję za mnie, kochas, że jesteś też, dziękuję. Kocham cię, mój tatusiu, i mocno cię całuję. Modlitwę i uśmiech o świcie, za bajki, kolory, za wszystko, co wiesz, za złe humory też.